Hola. Hoy vamos a ver cómo fácilmente quitar los sonidos del toque de pantalla en lo nuevo Yoga Tab Plus. Para esto abrimos la configuración, luego aquí a la izquierda tendremos que bajar y buscamos aquí esta pestaña Sonido. Bajamos, abrimos otros sonidos y aquí desactivamos esta posición, la tercera, sonidos de teclas y botones. También, si queremos, podemos aquí desactivar sonido de bloqueo y de captura de pantalla. Y ya es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.